Tene ke amo ki ta papia. Awe un dia hopi tristu. Nos ta den kunuku aki. Hendenan di Domeinbeheer a bini kinanan. Pasobra señora Zita Leito bin personal ayera kinanan. El a bini, el a yama bon dia, nan a yama bon dia, pero ku un tono di arogansia ku kunai. El a papia ku mi, bisando mi over limpiamento di tereno, a tene di limpiamento di tereno, anto ku ku unda maya e tereno aki. Kaminda mi a dina en mi papelnan, peraat mi no tin meebrief ainda, el a keda riba e punti ku mi, anto ku mayan ku ta awe ku ta ora aki, nan a lo manda hende aki nan. A tene nan a bini, nan a bini pa kibra e tereno. Tur loke tin plantá aki riba nan, mulina, tur e par di fruta no ta interesá nan. Señor Rosita Leito no ta interesá den nada dje ku nan aki miti manera un shen piko pali lamunchi aki riba nan, skopapel, anasa, pali apel, ami ta planta apel pone apel pali na Kòrsou. Nos ta riba banana, nos tin tantu pali banana aki riba nan aki. Mi socio ta pasa aki nanan kiprá. Pasobra nos ta hasi basta informashon aki riba nan pa awe gewoon nan ta lanta bin bisa nos. Nos tin ku ruim op. Algo positivo ku par di hoben ta bezig kuné ta papia ku hende mester ruim op. Anto kosnan ilegal si ilegal hendenan ta tèmpel tereno asu tipo di kos. Esei si ta haña bendishon. Algu inkreibel ku kana tur kaminda prueba ku mi por hasi. Mi tin sinku luna bezig aki, seis luna bezig plantando. Mira ki plantashon ta hasi aki. Mira ki plantashon ta hasi aki. Anto ta bisa mi ku mi tin ku ruim op e kosnan aki. Mi tin ku ruim op loke tin aki. O laga nan muri muri. Si ta e mensahe ku mi a haña. Mi komprendé. Tur e kos ki bou di instigashon sigur sigur di un meneer makamba mut. Di mut bedrijf ta un parti pa bou di nos tereno. Dia ta lanta dron pa firma kiko ta hasiendo aki riba nan. Ke ta yama paden. Anto komo ku nan ta traha na merced di makamba ata e konsekuensha aki. Bende awor Molina e pueblo di Kòrsou. Molina ku post di e pueblo di Kòrsou ku hopi siguidó di Facebook di mi a sponsor mi pa puta aki riba nan. Awaki tin ku remop tur loke tin ki riba nan. Un kousa noble. Mas seis i piko palu ki riba nan di fruta. Fruta ku mi ke tin na Kòrsou nos mes ta produsí. Nos mes ta dependé di Venezuela, nos dependé di nada. Nos mes ku nos mes kosnan. Fruta barata. Esei ta e meta. Ploeg tur e tereno aki por nada, gasta sèn, invertí sèn den LVV, bin ploeg, nada, plantashon ta sigui, ta bai aki, ta bisa mi ku tin ku bai fiki riba nan. Señora Zita mes ta bin personal te kinanan manda, pasobra e sistema kila bini ke tin un preshon riba dje sigur, mi a ripara ke tin preshon di un hende riba dje. El a bin gerecht dirigí riba mi, mustra mi ku mi tin ku remòp e kosnan aki. El a manda hende pa mi mañan. Ota mañan a yega nan ta bezig aki. Nan a kita bai. Pasobra mi ta puntra mi mes kiko tin ku hasi. A kima dos kran di mi. Nan ta Shenley Peters. A kima dos kran di mi pasobra mi ta traha, tabata traha ku AFPA team. A kima dos kran. 29 dje luna aki ta hasi un aña ku nan a kima mi kran. Hustisia yuena no a para mi tras pa hasi mi trabou. Por si mi kohe e outonan, kalke otro kran lo kohe òf whatever outonan lo bai mi kohe. Delinkuensha disidí ku ta kima ami. Mehor ku mi ta un gai positivo. Mi no a bai diep den e koi mas. Mi bida boltu. Mi a disidí planta, hasi otro kos ku mi gusta. Ku nan ta forma maos aki. Pero awor ta bin kibra mi asina aki tambe. Enton ta kiko ami tin ku hasi? Mi ta puntra mi mes kiko ta loke ami tin ku hasi? Mi no sa bai live nunka. Prome bia ku mi ta subi live. Pero mi kier wende splika mi ora aki kiko abi i ku hasi. Pasobra ta bariku mi ta ahorita ku mi ta yora pero kasi mi bida na kas mi tene kasi kibra bo bisa pasobra mi ta dedika tur tempu aki riba nan. Pa ora aki ta bini gewoon kibra mi. Kibra Bob, kibra tur hende ku ta invertí huntu ku mi aki riba nan. Nos ta bini meinta te anochi nos ta keda aki riba tur dia. Pa algu noble, algu bon, ta batí mi kibra mi tòg. Pa komplasé par di makamba desgrasiado. Inkreibel kos aki ta na Kòrsou. Yu tera ta produsí ruman planta ku amor. Den seis luna mira kon mi palunan ta aki. Pa mira un kunuku dje bèrdè aki nunka kanta. Cantidad alto asina ki ha awor ki ta bini bin kibra mi e koki ta mi merece kibra mi negoshi awor ta kibra mi asina ki tambe ta kiko ami tin kuasi bira bandido esei ta meta ku tin ami ha i mi splika tur hende ku a inverti den e molina reposo aki sponsor mi danki Zita Leito danki mi a sinta seka bo den kantor. Ma ripará bèrdat ku bo a papia ku mi dis pa komplasé bo medewerker, pasobra bo mes no ta interesá den nada dje kosnan aki. Konta mi ku bo ta amiga di mi, bo tabata amiga di mi mama, mi mamanan ta, mi mama mi tatanan, Sonia, Mirta Pieters ku Mayra Pieters, bo konosé nan bon bon pa awe bo ta bin desgrasiá mi. Pero trankilo, tin Dios. Bomba bo ta awor aki otro hende ta bini bota un gato mester di ese kopi tur dia planta kibra e amo e amo ta inverti hunto ku mi riba nan planta hunto ku mi pero. Dios ta grandi. Ba, mi ta puntra mi mes, kiko tin ku hasi? A kima dos kran di mi. Mi ta Shenley Peters. A kima dos kran di mi pasobra mi ta traha, tabata traha ku AFPA team. A kima dos kran. 29 dje luna aki ta hasi un aña ku nan a kima mi kran. Hustisia yuena no a para mi tras. Pa hasi mi trabou. Enton si mi koe e autonan, kalke otro kran lo koe o whatever autonan lo bai mi ko. Delinkuensha disidi ku ta kima ami. Dor ku mi ta un gai positivo, mi no a bai diep den e koi mas. Mi bida boltu. Mi a disidi planta, hasi otro kos ku mi gusta. Ku nan ta forma maos aki. Pero awor ta bin kibra mi asina aki tambe. Enton ta kiko ami tin ku hasi? Mi ta puntra mi mes kiko ta loke ami tin ku hasi? Mi no sa bai live nunka. Prome bia ku mi ta subi live. Pero mi kier ku hende splika mi awor aki kiko ami tin ku hasi. Pasobra ta bariku mi ta ahorita ku mi ta yora. Kasi mi bida na kas mi tene kasi kibra bo bisa so mi ta dedika tur tempu aki riba nan. Pa ora ki ta bini gewoon kibra mi, kibra Bob, kibra tur hende ku ta inverti huntu ku mi aki riba nan. Nos ta bini meinta te anochi nos ta keda aki riba tur dia. Pa algu noble, algu bon, ta bati mi kibra mi tog. Pa komplase par di makamba desgrasiado. Inkreibel kos ki ta na Kòrsou. Yu tera ta produsí ruman planta ku amor. Den seis luna mira kon mi palunan ta aki. Pa mira un kunuku dje bèrdè ki nunka kantidat palu asina ki awor ki ta bini bin kibra mi. E koki ta mi meresé. Kibra mi negoshi awor ta kibra mi asina ki tambe. Ta kiko ami tin kuasi bira. Bandido esei ta meta ku tin ami ha i mi splika tur hende ku a inverti den e molina reposo aki sponsor mi danki Zita Leito danki mi a sinta seka bo den kantor. Ma ripará bèrdat ku bo a papia ku mi dis pa komplasé bo medewerker, pasobra bo mes no ta interesá den nada dje kosnan aki. Konta mi ku bo ta amiga di mi, bo tabata amiga di mi mama, mi mamanan ta, mi mama mi tatanan, Sonia, Mirta Pieters ku Mayra Pieters, bo konosé nan bon bon pa awe bo ta bin desgrasiá mi. Pero trankilo, tin Dios. Bueno, nada me sabe com o do saca não, ela não muri. O tito. Ai, sua incrível como tá. Sei que é ministro mesmo da U. Mas me com arrogância, riba me com que dele, me sabe com ele como uma uma maia para mim, mas sabe como. Como tem bem brief. Fica mais quando tá canando, que me ali com E ta manda hende a ke men ke men ku hopi bin ayera manda nan e awe. Ta bini boso ta bezig ku bo hasa ku tur e koi pendeu nan shi ta laga nan hasi boso ta firma regla tur kos ami ku ta bezig ku un kos positivo boso ta buska di mata ki bo ta bezig ku ne anto ruman. Mi ta pera kran, mi ta hala fe kaya kompleto mi dediká a kidénan. Mi ta mata tur mi dia kidé, fe meita te anochi madrugá mi ta kidé na planta ta tuko. Awor ta mata mi asina kita mi ta ki kiko mi tin ku hasi anto ruman? Anto bo ta pera kran? Ki mi tin ku hasi? Splika mi kiko ami tin ku hasi. To gobièrnu tampoko no ta atendé riba dje, anto ku ta ku polis mes bo traha p'e, anto ku ta hala tras tambe awòki, bo den mente ki banda tambe. Increíble Rockstar bro, increíble ya, increíble bro. Gewoon sabi ku hopi dos saki por nan laga nan muri. Macho ta tanto palo mi tiki riba bro. Mi impresión masha grandi mi tiki riba. Masha tempo menka. Oh, increíble bro, increíble Rockstar bro, increíble. Normalmente ta un medewerker ta bin, e señora bin su mes aki nan, brother. Mandata. E ta, e makamba di mier di tras nan, brother. Guy, e homber ta su dia ta riba mi, riba mi ta firma drum ku kiko ku kiko, preshon, e makamba nan ta komplase makamba nan, brother. Mi ta pidi.